Yari na isab kita ha pag-organan sin manga kasamalan. Let's go! Hello and assalamu alaikum, manga kalasahan. So for tonight's video, manga kalasahan, yari na isab kita nanglunsul-lunsul pa laud-laud. So bang in kaibanan, manga kalasahan, harap pa lawm town maglunsul, in kami ini, manga kalasahan, harap pa kasamalan. Pasal, manga kalasahan, awn na isab pag-organ. So kami ini, manga kalasahan, yari na kami atas bangka', miyugsayan na sin iban ku yan. So in kami ini excited na madtu pa kasamalan mangita' organ. Bang, manga kalasahan, pag-organ da in pagbisarahan, manga kalasahan, way kami ini pagpiun, Sug, Samal, kadtuun namu' da. In bayta' bunnal, manga kalasahan, ba mag-enjoy pa aku ha organ Samal dayn sin Tausug. Pasal mayta', in ha kasamalan, libre na pag-ampay na Tausug, biya' magtindug hadja kaw, di' misan kaw panyamalan. Char, joke lang po. Hoy, dukalan san sa manga kaibanan, laka. So, masuuk man kami, manga kalasahan, laung ta hawpu' ta, ay, duka ingun ta na in topic, laung ta ba, in manga basher yan, sambil nangjijaka-jaka. So, masuuk man kami, pa kasamalan, manga kalasahan, laung ta biya' na pag-organan. So, diyungug naman in organ, laung ta biya', masuuk na. Ibu kung basing karakuan. Siyempre, manga kalasahan, yari na kami dimatung, so laung ta hawpu' ta biya' nag-start in organ ini biya' na sila biya' nagpangalay. So, siyempre, laung ta biya' in video ta mangingita'-ngita' ha kabayan nila. Ay, masha Allah. Biya' pa manga atud san ka, ku panganalin manga artista in dimatung sa Charis. Then, siyempre, basahun ta in kami, biya' nagsakat na pataas na masosyal dangin yari ban hagdan na. In last time yadtu dang nagtarmid kami, but wayruun hagdan, sa' in yari ban sosyal dang biya' manga ini, kasi biya' iban hiyagdanan. Oy, thank you. Mari, dang kaingatan laung na, magkakari laung na in bandut laung na, mamangit organ laung na, biya' magtalmid na in sabang laung ta laung na butakan hagdan. Sa' manga iban kinirang magbintu pa hat sumakat, kita, baba, bang makakita' niya ng bukin na, biya' sumakat ang pari, sumakat, langguan ni. Yulug ku sa ini, charit. Sa' hawpu' ta, manga kalasahan, yan na pala sila simakat. So, in aku laung ta biya' miyurul na. Sa' wayruun aku nagpa-video, laung ba tu sin iban ku, videohun ta kaw, sa' wayruun aku nagpa-video. Put man lumadu sa kataytan, kakitaan niyu pa laung ta. Ay, hagdan ba isab. So, yan na pala aku, manga kalasahan, siyempre, imaura, biya' na manga nangangalay. Wow. So, biya' laung ta biya' ngimisi-ngisi biya' na aku madtu, kasi laung ta biya' kita' ku in crush ku Samal. Charis. So, amura sadtu, manga kalasahan, in biya' vlog ta tonight, laung ta biyaan. So, di' na aku magpahaba', laung ta biya' lilisuan ba aku laung ta mag-voice over biya' yaun. So, that's all for today's video, manga kalasahan. Bye-bye. And wassalam.